Өтө күннән күндү Кёхограндын өкөрөтчүлөр, радионун иштетчүлөр эфирге Time Out спортивный бири, онда ытачы Николай Бестинев. Онда мен үрөйбе бүгүнкү бөлүм өктөр режиссёрдор Мария Сунхалырова, онда Николай Селепсов айдын. Де, доктор. Бүгүн биги студия бытыгар, бу икитинчи Хүрбалтан, икитинчи Хүрбөтөт сыл болордылы көңүл тустууга Саха Республикатын Сүймөрдеме командатын сүрүн тренеринен Үлән Хамсан келбет. Александр Савельевич Аканешников ылдытты келле. Үтө күнне. Үтө күнне. Я Александр Савельевичге Уркута биллер көстөр тустук бытынан спортсмен бытынан билебит. О кандидаттан кине төрөбү дөйдүтүгөр баран Үлән Хамсан буванна ого спорту неме сайдытыгар ме бете кылатын келер бикки онтон салгы тренеринен үлелебите онтон барбе бекке билебит 4 жыл кереңе Бу команда бу сүрүн тренеринен үлән келле. Онна тон бу сыл салалыныта, экатенче бөтөт сыл салалыныта кине бетин багатынан урай бута. Онун бу төт сыл хигер тох үлә хамдас бар бытын, осынан тох көрүләген, халгы де тох буланнар балдарын эми бу час устата кепсетек бит. Онун беги бери битин болгоен эстен денин рабыт. Де бастыгы тылытын, бастан турын тох буллага дебен. Туғынан, кемтін кейін нәқын, қантын қарын нәқын кепсе? Өте күнден күнді радионы істәшілер, телевизиния нөңі көрәтшілер, тұмбарығытын қақалы тұқтем олы ұруя қалды. Мен өттім бәйім, конечно, қаптар дегергенге ағам Савель Иванович, Иен Проскоя Васильевна, чөріпчі шақырыгар түрі өбітім. Онтон, бу десат тур саспор эмеканга элагам биле студенттен бүтөн үлөлөрүнөн анан баралдырынды көн баран тон оннол уже бу улахан кей болох бардылы эмеканга улаптым бастыкла эмекан оскутом тарскула тигер үйөрүнөн онно тон бу спорт эгетериме онно бу угу юлдан жарыктанан сип-сип бастыгы тренерим сип-сип эмеме биз онда Эверстеп Роман Федорович тендер. Кинле салталарынан мен бу тусту көңүл тусту ден барым билен аттан. Жарыктанан сагалабытым. Эти кас класска кас асаскер. Бастыгы класстан барып алабытым. Да отон биле хурттар биле оскула берне тапны бит тренер келен хурия була көн. Бара уолаттары бар. Бара уолатта хурттады бұд. Оттым, жарыққа бар ағым бұпынаны ағам көңілі әбәді. Құсты өкін деді. Қайда-қайда. Ағам волейболы рейін әді. Адамыр, оны күніс ору бұны жетіе бабы, оны күніс өтуе абытығар күрәмін. Бар бұдың де. Бәрін есіз кеттен бағаран. Таварыштан бара хурттады Бир мәргән бу тай. Волейболист аңлар ду, бетер. Эрдә ген. Багар, онлык булыты ин бар спортка биле тохтап ба ден диеп дә булып банат. Тогын нүкте кирәйдем бу билен хок булалы. И тибо бура ИПК калбы. Анан нык дөгөтөн. Неделе дөгөтөн, моны гора кашта аҗып бит моны. Он тем бикелем билен аят. Тен уже хаҗда хаҗханлык албы да. Он тон неме кагы хаҗман Тумастыгы ситием мен республика бастаудын мекангылым. Эти касыл дерт намаранган? Эти кас 6 класска. 6 класска. Аны бастаганда хеменчеге финалга хеменчеге бидим. Семен бидим. Мына зал бар бы турут на крах ди зал бы он дети тохтолар ди. Папал пиникин кени динамо кени. Аны тон тустан ал бастыгы топорун ал Ағам қатанны баста білісіп етілім ебеді. Ты, де? Де верен көтен білісіп еттен әнінді де тонтырға білісіп еті ағайады. Онны құдды қағылауытым. Қараған ұмайын дағай де оқан етті. Қараған ұмайын ұнық, тұржы спорттен. Оты тренерім әмәмінес дөйдуді Русалдыңға бар албыта. Ол құдды бес ұл тренер баскетбол гейн хаджавытыгынча үнкүлән далбытым деп күтү. Тохпа кыржок барынын даттан гыджан. Антон
тугум тренером ыңырар була усалтыңга. Аны бир халата атып батам, тоора. Тоочу барыкпын деп там бир аяга булам ди. Онтон биле тугунан тука бу Полтинник Арлдарга фестиваль борьбы дему буде. 50 лет победы. Олон тохта жерге готтун бир тулаганып Михаил халаттын ачылгы физкультура энтузиаст ки бар да. Кин халат кин иманны жекелбеде. Кырды агай күнүн жарыктан ийм баран. Анда келен түдүсүндө третий кайта бу түдүс болба бу тол фестивалга. Анда келип бар тренерим көчөнөл. Миле курту тайгер борса та асикси ши борсоккалар балдар ачылгы тешкана анда чи ары босоккана деп. Анда гана кусулдан келе кана манды борсоккана деп күдүк. Анан каята же. Анан мисилден. Митчит анда митчит тара мен усулданга те хаттис класска усулданга спортшколага бидим. Жанна эти тустубу семен семен деп бир балда бай. Шадырын дий. Ол онно биле усул ол кемге ровно усулдын спортивный класс тен ребеттер это бастыгы школа, мери бастыгы школа тер. Онда кебе деп мен шадырын дий ма, ни чукроп ни гон, эме эме неп. Тетинник хотуттан орто калматта ана байтта. Күстәк тугата же кем кемнер эти. Онда бары усулдан кисер болуп кетти. Бары онно калантон усулдан спорт школа тер келе пайти бар би класска. Он барта ол спортивный класс ончавыт, барта ол аттырары именно. Онтон біле юэрінен әйелігер біле класстарға қалбы, біле мүлтөғы, біле күлігі, ең ауыз олар бияға біле класс бұдай қалена түші бай бары мандыға едем нәқтік. Әме класс руководисы татарынан Серфим Михайлович, әме бүкін сериттен бұра ата бұта, кіне бияға классын руководителі де. Ну, там еще бай класс был, мы там брон. Бардуолоттан, да. Бардуолоттан. Вот так они кеми из 200 кусе были в такие. Вот именно то, что с классом они то ходили, мне урга. Все, где он там, где олимпийские эры училище тирки день. Он там, если усал данга ханган холобра хамул хайтилер ханлекетлери. Усал данга ханган юноша гоголепка кис побуду. Он Батурда гөйс болбут. Онта халгы же Колоси ого возраст, кадет возраст. Онта олимпийский элерге келем маким не хаҗар тамкын. Онта олимпийский же мата стапаметре бис сипсеп онны бияга терин дидән боргонтон бу тоха урга кел бидән кине битне ул һәмен чек мин ондан юркун булган үһен кеп бит. Шадрин дима тоха борон халпыда. Тен олын келбеп бидәтүн мехонта топ. Эми тест бөгөтө токпото туттарын конкурс бетин ахан. Анна блин урга туга деген чолк. Биле кыгын анна бу сас үйрөк тугун нас эбесе беседин ньора. Аны үйрөкүн көрөлө береди. Көрөс результатын көрөлөр. Нурубиян көрөлөр. Ол түмүгүнөн же. Анда мен би хыялдар та болур. Дүндө дугу тулах процесс болач. Анна то комиссия халы онча кийлер кирен менде экзамен өтүгө ме араны попростор токтор бидин андык каналдары да өтө кайда да болду. А, бидин да эми качакта хос болак. Э, онда холбор ки диге, онтан же бир-бир улган сиге келесиздер ди. Онтан а мен холбор то молодёжка да каман. Жаттын уже эти очолго кадеттеге кейс үйүс бола болуп онтан. Астыгыдын оор чемпионаты деген болар эле. Аны кайталан кирем барантын. Молодёжка же лидер болуп бүтүн республика. Дальний Восток ометин. Онтон агылына да кайталан кирем болдум. Хами сүрүн удар сачылар ким наадлери? Оло элдерге. Ким ибуну бише бар чурупчу. Блин. Бестахы гайшник. А, блин. Бахайский бол. Кини мен 69 индиен эт ачыл калтон 66 келбеде тен андрея паскалага инети улган жанга ошо кимне лёнялага ин булай основном булатынах тесет основной токтобут де улган жандарга үстө тарская кайын тура де он бурятия президенттин бири егер
Кубок России, это лично, что лично это когда быть были кочевые генерал, были какие-то лавочоны, хаянер, мебли. Лично это когда рано, но там чинул рано, то какие-то распит. Я тонкий киля. Он это тонкий киля Россия эти чемпионаты гар, хас пять из полуентрон, да? А ты че когда начал солдатка, махаешь мотозелеп уйдах, окинлин то завыр. Он как будто мы за третье тут стадах хватаем. После урока было всякое какие-то рамеевин, кем были чемпионы какие-то были то катакардины да я фмурат, там блин да не пота. Ну чешила кал хаян, хорошо мурат мартазалиептин. Он на кое-что понтом был я спитре. Я когда туха да я, балосилах мы кортях кисети. Пусть судья бары биебитерин кенне сагит мартазалиеп оран. Кызылақ қайтыру бұдан. Да, кызылақ қайтыру. Енді кел бақ атады, осыны. Енді білген қолы бұра, білген кеме біте болады, де, қолы бұра білген барыта, ғалдайшылар, тоқта барыта көрелер олар бұдады, де. Қанды да қая бат, албына бат, балай бат, деп көрдік, барыта прямой эфир, очылығы боланы, үксілері де туғынан, радиынан, қағытынан білемен, де. Мен балай дилади дахта едаққаны қайдары хайығын батта, де. Көрбік кеге, қарақынан көрбі әкім болады, де. Олен, қалып қайдақ ба, бір кеге кепсі әбетегер бара әтерге алды. Ну, тұн челлендж енден ақ болынна. Ну, челлендж ба, оқ. Оныттан білген әрі туақ болады, тепчеге оқыс, етет түтігер, де. Онан күгіға, Сөп, онтан қаса әскерділі тұсты бұл күні? Қас жылы қабып күні? Мен бітеген 2-9 ұқысқа, олады сүрбалта бар. Сүрбалта қар бөп күні? Балта бар, бәттемін толар, балта бар бөп бітім өттін тұсты. Жәді, хамы бір қоркен турнирдіра, енді жаға қағылан істақтын? Самай, На коркен турнире это икките финал да, бидели у някой то будем, икители у някой то будем на финалка. Все, Антон, битем баланган где халкит у нас там икни, тустам битем бар. Икте инче доску тустам и питем, Антон тохка наркоконтроль ден телетовар. Он на киремен бисел лявитем, спецназка. Антон Хайдара, меня вот так витамин. То человек на Антон Иванов и на нуля гибет. Он там на хая один. Он там батаян киремин. Улян карамуран. Военный был рари. Устуга витамин. Им бил спорт ингратура был. А, на хая на дойдвар. Там только душа директор на кельдинер. Ингр батарея ранна вараман. Улля витам. Он на тиен. Ищ шангарал улля витам. Тох была, ты еще байдих, ты бедем были эрге тохтарин, это здание, это ремонт материальный тохтур, кишка были условия умрутур, бас сюрин тох по каявтам, ханга тренажерный пристрой тут там были душ туалет, и где было тахтеман тут там сауна тут там. Вот тебя говорю, как дико тухать где? У структуры все держит. Блин, была она благоустроенная, душ то ли сауна голова. Барже. Ого, еще бывает как парта. Это блин, бывает еще я уровень. Марта блин, это капец тех тех тем. Он то и та на то. Мартин улус администрация это. Учёлка местника Бахла Александровича это. Кине поддержкала. Он на то, блин, тох потом народ кюхнет спуп пот, масавона потом душ потом, блин, материалын, он там оттам блин спонсор оттам, чаханы жон там болан баран, пеларама бейвет кайттарам мотив куттук. Эрбэ холя бар бидэ бит, де, иди чахагер, он там де
Лям битем баранган коракка ти ингер буттера ду эбитер хай дахкер бикини. О, тон ти спортугар. Дюша директ эдам браман тох була. Усни расе бирхил спортка. Он на мир лям битенди. Он на ти эмин. Тон дже вот туга калдавата. Мен симияван усни рако ранагларыван. Он хатан вот тета волдавака тахал. Лям браман коракка галемин. Управление детского спорта Янарлыгда. Эти дохсунга бар, холтерте. Олынна Михайлов Александр, директор. Это кене халалтатынан отдел начальнигынан. Именно бу спортсменнер барылдарын. Спортивный резерв один отдел бары. Олынна халаячынан лавидым. Тонна были дети Азия командалы. Это Россия первенствовалары гарин бартын. Игдан белемнен. Это старший тренер, были курьеры дуреды. О, кем эти май тох кидинча он алталлака капулоптар. Петя Константинов, кем Ваня Конечников, Андрей Дубаран. Чемпион. Слепсоп. Да, был на Россиях. Европа. Еще байтик, катанартине, еще это хсилах байтик. Халбобута. Он на тон дети Азии метон, он алталлат рисен, он ну, то на четвер лявитым хол, госпорту. А чё он эти управление детского спорта эти усул код? Он на ус, а устан так хол лямарен. И кто ничего не талака, имя кого лучше балгар турхадятам. Олан улидяман, он на Татьямин, ты кисмисте, моланка, так и кисполлан, действующий, балага, чулга, захар, михаил, шевета, так и не как кинлинки, сем, книга, кайтаран, келямаран, тон, и келкудук, маннебеем, беверу левитим, тон, и кетенчу, он тосул, лаха, та тренер на сыс погибит. Тренер Улханджонга был, где? Улханджонга кибитин. Онтон ол кемге сахарин сүмеди мәхмәдин сүрин тренерінен Владимир Кириллин үлләмеп бите ди. Әйтен чуман тоғыз контон. Де саңа тренер кем болар иден. Әме әлбәх тоқтар бар холовра. Әме үйті ағас тұр бұта ди. Онтон де Александр Савельевич аканештік анам мұтын. Эти қас күтен чүр бұл қа... 5 марта. Онтон өр туақан еттен, мұннақ қан еттен де Александр Савельевич анылдар. Апсиялын анылдар. Де онтон қайдақ үле бар бұтай. Қайдақ кәндеген әргелден көреған бұлда ди. Ем бір күнайы онан олар доған ди. Бұт өтсіл бұл. Леонид Николаевич, чулга ССП директор был анамутан, директор на анамута, он на тон этикле ДСР, главный тренер был Андоген. То он только дамбрам, там бир устун тун билем была. Ну, тон раз предложение хитте, давай. Все были стемде. Он тон, он мне все были, он только мин спорте хинен комиссия бар, он на киренген тен кепсием была была, он только им бир. Аллардан аваттар. Комиссияға керенген кандидаттар қайылылар. Онтан де бидді түрждендің аға. Бағалақтар балылары зады өсі кандидаттар? Ота маға балылары болу. Береметінен әңгірандар тұқын бір ағам. Онны Ленин Николаевич ол кемге кәсті әжіп, оны кене бәйті әтерді әді, тұқ тереді. Сүрін тренерден лишнай оғылары оқ бұлық тақты. Команда интеллигенера көріп тақты. Нейтралына кей бұлық тақты. Ереті олейін бұланы бастығы көшірі, оны ұчет тұқынады ден. Ереті оны кейіне көрді бітті. Онтан бұланы сүрін тренер бола бұлықтарына, бұл оғылардан ақасынық тақты. Ине ден сүрін тұғы тұрыр бітті. Тұқылы ұра, оны көрі ден, шоғына бұл өпсай команданың дерін тереш тақ болық тақын ба. Онтан лишне тренер тұқ тақ болық қына ембір. Оғылғырған, оғылғыр ембір оқтыған қаннары, оғылғыр ембір, бірер ембі кенлері қайы болады. Оле оның қоқ болықтақ дейінлер, оның қоқ болықтақ дейінлер. Жәрі күнді істәйтшілер, күнді көрәтшілер, бүгін бігі студия бұтығыр Александр Савельевич, әкенешігі көрін кәпсе олар, бірген бігі қылғыз тоқты болға бар ауыд, ол кәнеттен де
Александр Савельевич, я был сюрин тренерным хайдах в Лябетин, был хилларным ртяхпит. Он готовил меня холбанарон, он это и тилларга петяхпит. Күтүү күннән күндү көхөкрәннән көрәтчеләр, радиодан истәтчеләр эфиргә тайм аут спортивный бери, онда ытачы Николай Бестинев. Онда мин үләдебе бүген кабел яхтыра режиссердер Мария Сумхалырова, онда Николай Слепсов айдын. Де, доктор, бүген беге студия бытыгар, бу икетегенча хүлбе халттан, икетегенча хүлбе төт сыл болырдылы көңіл тұстуға Саха Республикатын сүймердеме командатын сүрін тренерінен үлілен қамсан кәлбет Александр Савельевич Аканешников ылдетті кәлі. Үте күнні. Үте күнні. Де, Александр Савельевичеге Уркута билер көстер тұстуқ бұытынан, спортсмен бұытынан білебет. Ол кәнеттен кене түрәбет дөйдетігер баран үлілен, қамсан, бұванна, оға спордың ме, сайдетігер ме, бәйтен қылатын келер бүк кейі, онтан салғы тренерінен үлілі әбіте, онтан бары бәкке білер бет, төт сыл кәріңе бұл қаманда бұт сүрін тренерінен үлілен кәлі. Оның атын бұл сыл салалыныйта, екатерінші бөтет сыл салалыныйта кене бәйтін бағатынан ұрай бұта, оның бұл төт сыл егер тоқ үлі қамдас бар бұтын, осынан тоқ көрі үләғын, халғы де тоқ бұланыр бағаларын еме бұл час ұстата кәпсет еқпет, оның беге бері бітін болғойын естін денің ұрабыт, де бастығы тұлы тұн, бастан тұрын тоқ бұлдаға дебен, тұғынан, кемтін кейін нәқ Өте күннен күнді радионист тәтшілер, телевидение нені көрәтшілер, тұн барығытын ақалы тұқтем олы ұруы ақалды. Мен ұттым бәйім, конечно, қаптар дегергенге ағам Савел Иванович, ем Прасковия Васильевна, чөріпчі шақырғыр түрі өбітім. Тұн бұл десат туыр Саспар эмеканга елагам биле студенттан бүтән үлеләрнән аннан анан баралдыр онда гөн баран тон оннолы уже бу улахан кей булак бардылы эмекан ул аптым бастыкла эмекан оскутым тарыскула тигар йөрәнән онно тон бу спорт егетереме онно бу угу юлдан жарықтанан сепсеп басты тренерім сепсеп әмі-әмі нәбес онына Эвристеп Роман Федорович дендер. Келінде салталарынан мен бұл тұсту, көңіл тұсту ембарым білін өттін. Жарықтанан сағала ауытым. Өте қас, класқа қас, қасқа? Басты класты бар ауытым. Ағала ауытым. Өттім, біле ұрттар, біле ұскула өрінер тапында бейт тренер келін ұрия бұла көйін. Бар оғолаттары бар. Бары оғатты құрттады бұд. Оттым, жарыққа бар ағым бұппын аны ағам көңілі әбәді. Құсты өкін деді. Қайда-қайда. Ағам волейболы үрейін әді. Оның күні сұры бұны жетіе бабы, күні сұтуя бұдығар күрәмін. Бар бұдыңде. Бәрін есіз кеттен бағар ағын. Тавашта бұры бір мәрігін бұтай. Бәлі бәлі сонғалары дұр? Әрді ден? Бағар, оның бұл ұты, бар спортқа білі тұқтақпы бағы әрден дейді бұл бағанады. Тоғын нүктеві кенеден бұл білін хоқ болады, тива бұра епіка қалбық. Оның құдды күттін, неделі құдды күттін, оның ғоры көшті әді бұтым оның. Оның тен бекелім біліне әдеттін. Тұмастығы сетейім мұны республика бастағыдың мүмекан көлемін. Бұл қас ол дертінен барыңын? Қас 6-ыз класқа ол. 6-ыз класқа, оны бастағында әменшеге, финалға әменшеге бұдым. Семен-семен әбеде. Мұны зал бар бұй, тұр ұтына күріқті зал бұй, онында жәді тоқтап олары дей. Бау-бау пендекін кенегер динамы кейіні. Оны тұстан ол бастығы топарын ол Ағам қатанына бастағы білісіпет ұлым ебеді. Түй! Дүй өрін көтен білісіпеттен әнінде де тұмтырға білісіпет ағайады. Оның құдды қағыла ұтымыз тұсты. Қараған ұмайын дағай де оқан етті? Қараған ұмайын ұның тұржы спорттен. Оты тренерім әмі-әміне дөйдуді Русалдың бар албыта. Ол құдды 5 сыл
тренер, то тренер его халал подходил, то котом торго. Он вот он баскетбол гейн ходил в этом че, им кулян дал бы там девку, то в покружок варнен да там ходжан. Он то тугум был тренером, играл был усал тенга. Он бирал хата, а то подбатам тора, то что варах пен девять там бля хаяв пламди. Он то на бля тугунан тоха бу полтинник арлдаргар фестиваль борьбы демобда 50 лет победы. Олон тохта жерге оттон бир тулаанып Михаил халаттын ачылгы биз культура энтузиаз кибарда кин халат кин иман нежекелбеде карат агай кунтун жарктан ийм баран анда келен түдүсдө тиречек кайта бу түдүс болба бу фестивалга анда келип барла тренерим көчөнөл миле курт тайгер бурса таасик сиши шуй бурса калар балды ачылык теш кына нече ары басып кана деп онду гана кусулдан келе кана манды бурса кана деп күдүк онун каята же онун мисилден митчит онун митчит тарамын усулданга те хаттис класска усулданга спор школага биде жанда эти тустубу семен семен деген бир балда шаадырын дий ол онно биле усул ол кемгеровна усулдын спортивный класс тенари бүтүрөт бастыгы школа мөрү бастыгы школа тер онда кебети мен шаадырын дий ма нюр чукроп нюргон эме эменеп тетинник хотуттан орто калматтан абайтта күстэх тугата же кем кемлер тети онда бары усулдан кисер болуп кет же онно калантон усулдан спорт школа тер келеп бий барби класска Он барта ол спортивный класс ончавыт, барта ол аттырар именно. Онтон біле үйерінен әйелігер біле класстырға қалбы біле мүлтөғе, біле күлген ең ол олар веға біле класс бұдай кәлін түші бай бары мәнді кәйден нәқтік. Әме класс руководитесі татарынан Серфим Михайлович, әме бүкін сериттен бара ата бұта, кіне беға классының руководителі де. Ну, там еще бай класс был, мы там бром. Барду было там, да. Барду было там. Вот такая никими из икюйской себели видели. Вот там ин тохсус класс команды, а тоха галямди урга. Все, где? Он там, где олимпийские эре училище тирки день. Он там, если усал данга хаджанган холобра хамулу хатилер ханлекетлери. Усал данга хаджан юношага гоголеп кайкис побуду. Он Батурда гейс попут. Он то халги де. Колоси ого возер кадет возерает. Он то олимпийские эльдерги хелем маки мне хадер там макни. Он то олимпийские зеб. Мата ста памяти ревиш сипсеп. Он на биях терин диден. Бара он то бу тоха уорги гель биден. Но кине бит не. Ол хеменчик мин. Он на нюркун молан. Юхен кипит. Шадрин дима тоха бара он халпда. Тен олон кельби питет он ми он та топ. Эми тест бөгөтө токпото туттарын конкурс бетин ахан. Онна блин орга тогада ячылка. Биле кын онна бу сас үйөрөх тугун нас бесе бесе нёра. Онны үйөрөхүн көрөлө береди. Кыз результатын көрөлөр, нурубуян көрөлөр. Ол түмүгүнде онны мехим би хыялдары табылыр. Дүндө дугу тулах процесс болач. Онда то комиссия халы онча келдара кирен мен жанына. Экзамен күдіге ме араны попростары, тоқтары. Білін онды каналлары да өте қайда өте болды. Білін да аны ме қачақта қоғыс болақ. Онда қолы бар кейді дегейт. Онтан жа бір-бір ұлған сейлер кәленесілер де. Онтан мен қолы бар. Та молодежка таққа маған. Жаттын уже өте отчылығы кәдектігі кейс үйіс болар болақ маңтын. Мастыгыдың ұғыр чемпионаты дейін болар еді. Оны қайталан керем бар антын. Молдежка жүрі лидер бұл бұтым республика. Дәліне басты оғы ме еттін. Онтан ағылымын атты қайталан керем бұл бұтым. Хамы сүрін ұдарса ашылан кем не әділері? Олы әдәддірге? Кем бұны бейші бар жүріпчі. Білін бәстәқі ғайшын екенде. Ты мне на алтон того синди не тачил алтон, он то на алтон алта кель биде. Ты на Андрея Паскала гейн эти алханжанго жил, кем я Леня Лагин был лад, основном был это на эти основной тохта бит. Я алханжан нерго усте
тарская кентура, где он Бурятия президентом Биригер. Кубок России, это лично, что лично это когда обидно, были кашули генерал, были какие-то лавочные каянер, мне были лично это когда гранан, но там чинул гранан, то какие-то распит. Я это не тюкила. Он это не тюкила Россия эти чемпионаты гар, хас пятьдесят полунтрон да? А ты чеки ты не чал солака, махаш Муртазалиев уйдах, окинлин то завы. Он ну кайбы там за третье тут стало хахтаем. После урока была всякая кайтерами явин, кем были чемпионы кайта были то ката кадене дев Мурат, там блин да ну пот. Ну чешила кал каян, кажу Мурат Муртазалиевтин. Он ну кайбы он там был яш петре. Я когда ту хата ей, было силах, мы кортах кисети. Пусть судья бары бе беттерин кенне Сагид Муртазалиев оран. Кызылах кайтыру бұдан. Да, кызылах кайтыру. Индеге бақыт әде, осынан. Дендік, білген қолы бұра, білген кеме бұта болдар, де, қолы бұра білген барыта, ол жатшылар, тоқта барыта қоралар олар бұд, де. Қанды дана, кия, қая бат, албына бат, балай бат, деп күрдік, барыта, прямой эфир, очылығы боланы, үксілері де туғынан, радиынан, қағытынан білемін де. Мен балай дылады дедаққаны қайдары қайығын батты де. Көрбік кеге қарақынан көрбі әкім болды де. Олен қайдақ ба, бір кекеп сәбетігер бары әтерге ұлды. Нұттан челлендж енден ұқ болынна. Ну, челлендж ба, ох. Оныттан білген әрі ұқ болды, тәпчеге ұқсы, етет түтігер. Онын қығылақ, төлі қарбақ кейіндік әтерге ұлды бал Сөп, онтон қаса әскерділі тұсты бұл күні? Қаса сұлла қабып бұл күні? Мен бітеген 2-інші доғысқа, олады сүрбалтта бар. Сүрбалтта бар бұл күні? Сүрбалтта бар, бәттемін толар, балтта бар бұл күні тұсты. Жағамай бір қоркен турнир дара, жаға қағылан істақтынды? Сағамай қайы кәрінде, ашылығы сересіз кәрі На коркин турнир я тут икте финал дан, бидделю някай та будам, икте лю някай та опнеше финалка. Се, онтон битем баранган дя халгит у нечерта макни, тустам битем бар. Кита инче да оску тустам би питем, онтон тохка наркоконтрол ден телта бар. Он на киремен бисл лявитем, спецназка. Антон Хайдара, мені бұдаға біттен мен. То чулығында Антон Иванов енің өләгі біде. Антон манны қая әден. Антон батыған керем мен. Өлі әңкөрім мұрын. Байынны болар ары ұстығы біттен мен. Ең бі спортың әңгірі тұра бұл. Антон қаян ол дүйді бар. Том тұрғы жүрша директорынан келденлер. Әңгір бұттырар ұнны барамын. Өлі әбітім. Антон Тох була. Ты еще байдик. Тебе там были эрге тохтарин. Это здание. Это ремонт. Материальный тохтар. Кишка были. Условия умру тур. Бас сюрин тох пану каяв там. Ханга тренажерный пристрой. Тутан были душ, туалет. Хитча было тахтеман. Тутан сауна, тутан. Ол чагар кадик тухата де. Устуктар басалдар. Блин, была она благостроенная душ, туалет, сауна, голова. Бар де. Ого, еще байдык барта. Это блинге бивири шуя алыра бути. Барта блинге тоқа петтях тахтемен. Он үйттан аттан бартын улус администрацията очолыгы местника Бағлар Сандыровшета кіне поддержкалан. Онда тон тоқпудын рот күйінен түсіп бұд, масауына бұдын дұш бұдын, материалын, онтан-маттан біле спонсордаттан жағаны жынтан болан баран, пеларама бәйбіт қайыттарам бұд деп күттік.
Әлбәғуле бар бұдай бітінде, еті чағағыр. Онтан де, үлләм бітен баранған құраққа, те, үңір бұттыра дұу, әбетен қайдақ кәл біккені? Онтан, дүша директе дәмірімін тұқ бұла. Үсіне расы бір ғыл спор кәмесе. Онны мен үлләм бітінде? Онны теемін, оттан же от тұға қылдыға тағы, мен семейәуін үсіне ра Натан вот это было как это был Ильямром Коркелемен управление детского спорта генералыта эти дохсунга бар болтырды. Олын Михайлов Александр директор это кине халтатнан отдел начальнигинен именно бу спортсмендер барлардын спортивный резерв один отдел бары. Олын алаячынын лебедим. Тонда были дети Азия команда, это Россия первенствовала Рагарин Бартен, Игтан, были мне. Это старший тренер, были курьеры дурят. Окей, мы эти мои тох китинча он алталлака капулоптар. Петя Константинов, ким Ваня конечно кап, Андрей Доваран. Чемпион, Слепсопта, Бумана-Россияға, еще байдық, қыттаннар, еще тақсылақ байдық, қылбол бұда. Онытын, дети Азиметтін, 16 ғылаға тарисен, оның жеттіңір, үлләбетім қол, оғы спортығыр. Отчағын әте, управление детского спорта, әте, үс сұл көдік үлләбетім? Оның үстен таққа қыл үлләм барын. Икітің жұмай талаққа әмек өңі ұлыз бағылғар тұрға жағдым. Олан өлі жаман. Онна татиемін ұты кесместі болан көп, ұты кес боламын. Десту шей бағылы күтшілігі Захар Мегеме қалғы шайды. Күті кенекі кенелін кесемін. Кенекі кәйттаран. Кәлем баран ұттан. Икі ғыл күддің манны бәйім. Бәйбер үлләбдім. Антон, когда ничего он тоже лака, то тренер нас и спаки бит. Тренер Улханджонга был где? Улханджонга кибитин. Антон, ол кемне сахарин сюмеди мехамаду сюрин тренерин Владимир Кириллин улям бит пите, где? Когда ничего он тоже контон. Да, сана тренер ким болари ден, ами Эльбех тухтар бар холовра. Әме үйті ағас тұр бұдады. Онтан де Александр Савельевич Аканештегі анаммытын. Әсі қасыл күтінші үлбіл қа... Пәт-Алмарты. Өр ғоғыс талбақ қа деп тұрады. Онтан өр туға қаниттен, мұнияқ қаниттен де Александр Савельевихе анылылар. Апсиялын анылылар. Де онтан қайдақ үлі бар бұдай. Қайдақ кәндеген әргелден көр оған Тонна Леонид Николаевич, чулга ССП директор был анаммытын, директорин анаммыта, он оттан этикілі ДСР главный тренер болан дойден. Тонна токуй дамбырамын, там бір устуын-туын білеуін бұла. Оттан рас педалы жене кейді дағай сөбілістәмді. Оттан ол мен сөбілі, оны тоққа мен спорт егенден комиссия бар, оны керенген тән көпсейім ұлы бұлағын тоққын бір ұлылардан абаттар. Комиссияға керенген оны кандидаттар қайылылар, онтан де бейді түрденден аға. Бағалақтар балылары зәді өсі кандидаттар? Ота маға балылары ұлы. Береметінен әңгіранлар тоқын бір ағам. Оны Ленин Клайбетті ол кемге кәсті Сүрін тренерден лишнай оғылары оқ бұлықтақтен. Қаманды интеллигенері көрі оқтақтен. Нейтраліне кей бұлықтақтен. Ереті олеген бұланы бастығы өшірет, оны ұчет тұқынады ден. Ереті оның нүккейіне көрді бітен. Онтан бұланы сүрін тренер бола бұлықтарына, бұл оғыларытын ақасыны тақтен. Ине ден сүрін тұғы тұрыр бұтын. Ән өпсай қамандың дерін тіресті ақ болықтақын ба. Онтан лишне тірен тоқтап олыққыны ембір оғылығығыр, ембір оқтауын қаннары тұп болығыр, ембір кенілері әрі қайын болады. Оле оның қоқ болықтақ дейінлер оның тұп болды. Жәрі күнді істәйтшілер, күнді көләтшілер, бүгін бігі студия бұтығыр Александр Савельевич
конечно, когда капсулы рор, блин, беги, как гасток то был говорит, о конечно, где Александр Савельевич, где был сюрин тренер на ходьдах в Лебедин, был хиллернан, ртях пит, он ходурка меня хобанарон, он это на эти лебга петях пит. Если ты улетел куда-нибудь, какие тайм-аут спортивные бери не крестил рауд, блин, беги студия бытгар Александр, конечно, как был дитир. Де, Эльбек, бу Европа чемпионата была тура. Де, он на бу ириген турниригар месте леспит, улаттар бы того бу сборга бар батлар иден. Того де теркенлер ханалар гартон бу барстойки хара гартуах пола ади холора. Икки сюйс нюмер дриди биттер, онан бихи улаттар бит ми кабулдан халықтырын сөп етеген туқа хамандаға. Атынды мандық туқ бар. Де, сборныге бұл ерігенге местіләстен гама ән ұғылы бөлінден бі тасымақтыр ден әбеят асып құлақтағын кез бұрынығы керекгер. Оны құлы бұры бұл еріген болды, ол кәнттен ұмығы бұл бақа болалек. Олдың ұғы татан, ұмығы тоғыз болғы қайдық татан ұңырылы баттыр. Ол еменні ұмығылақ болдықтарына. Әте білі сборныға дәжі өтем оның Колоринде капернук костя не ен доки ми да хай автор кине барен хепет холо. Оде капернук костя, си ачеј бета работа. Финал каде хам барен хотор бутаде ебите боле барен себе бити. Барен се холо, а та кара чеј лах пола лади. Олен си не биле тох бар, именно во углу биле ми да смотор дине спортсмен аспо пола не би да сборнеге толора кирен во дарше крохтеле ге сбор гангрлдар. Я беги история бы тыгар холобра бу тогону сылдартын халан ылдыкка холобра Эльбек сүрүн тренер биле бите Александр Иванов, Валерий Кремясап, курдук өсө Иван Сипсеп, Антон Владимир Кириллин ди олар кекелерге эн кириган Александр Аканештиков онна бен Кордон, я кинул ханга на бильянде, где улхан тахамга ситике на регерде тухна дебити, эн кордюгер. Холобар, бу беги ирахана абутин, бу саха галдячилар ирахана абутин. Олимпийский метал был да, где был, ами олимпиада булар, онно хити херге тух сил сорок на дебити. Хо, вовсена хадда улилиха на дебити. То вовсена чук кавар бирей гана гири фаттага ибти. Лата тренер, спортсмен, болельщик, чиновник, да, алаячылар. Бары бир, манны, каннары тухпа былана имбир. Каннары кемер ордургур, каннары кемер бэдбэджайча былана имбир. Бэвэтн алдар атады атыров. Олог, бир хана ахилен, тэнгэллэхтэ. Шо бады гүрләді бэттерінді, кемді кемді хавакка, бары бэдрін функцияларын білэллэр холовыра. Лишний тренер был сборной гейшой, еще и конкурентно способной кинебелем не хтех по тенерам я хлора. Каз би дикий функция там бары чехи не еще диктола доктор нот. Меня бар лучан результат кайдар был. Все, он Олус Эльбек биеха легионер бар болла, ханга легионер дер Арсадин, Беллюбская, блин, Таджикистана кайдлар ди, ан Георгий Окроков Австралия ны кайда, Океания ны кайда, Македония тен Владимир Егора, тенде курды, Аялла Азерап Кыргызстан тан, анан блин, все, Аронап тоған сетті хилағам екеттен сөпте, тенде курдук, олаттар бұд балылар, ану Олимпиады мәтәлі, ану Белорусияттан, все, Нюргун Скрябин, Бекаренёп, Тютерин балылар ди, онча легионер бар. Онын легионердер бутыгар этих дагара тоама кайда бут хетер иди. Толбара легионер легионердеге тон биле юридически түнен ата манны биле хатан көмө хутугул баттар. Отугата өдө хадактыр уатыга. Он биле бу би тустун таптыр спонсор биле күчкө таптыр спонсор да тохтар баалы көмөлөрүнүн итобу. Улустары поддержкалар болгондор болуптур эсе бул дээн кайталдар эсептөрөтүн күчкө кадаратын эсе биле ханныгар кайстыбыне терилте атаканда дүшө батык сыгырылдан каалдары болдулар от бейбит уатта бопула дегенен бара кинде кайдактырынтын бары үйөрөбүт колу бура он эсептөрөтүн проблемалар балдар
Аялла азырып тағытым 1 миллион бұтырманылығын айдан болды. Тоқтын қаян рағаттен, нұқататтын спонсордыры, рекомендарын әйте берілінін әйте. Дәртен кейі өйді әбәтті олары. Әмеді ирдейділер, онтын нұқырады бәдді қаны күғырады жанар балдар. Өйді әбәтті жанар балдар, оның бұлан. Есенінек күрді ғылдашылар кеме бір ханаға кере қанады бол. Тоға жетер, бір қаттын бұ тұқары Россияттын олимпиада бар бұ кейетін. Кемері бар бұлда айты, Виктор Лебедевері бар. Онтан бұланы атыттар бұл, атан конкуренция наға ұлқан? Конкуренция Россия ғыры тұңын ұлқан бұл. Но бұл бітәйік түгілі неме бұлайында қайдап болар білді бәт. Түрінді күтті мұқтырынса бұл. Береме бар нәрі, оттығы ме қайдақ. Кейдір бұлда, бәлір неме көддіріқтірі, возможностын Тоқ бар бұл ұлған кәлінгі хетейлер бір барда оның өкәлілер батты. Легенерістіпен өттінен әлбәқ кейбет. Олимпиадағы да қытынна аңды дұғадағаны Азияға, Европаға да меслесті де. Европа чемпионы Владимир Егоров қолуға, Македониятын дұстан. Ені көрді ұлыс әлбәға. Кәне кеке мұнаттың бұл Европа чемпионы бар болды. Кубок, лишний кубок мира аялы азыр. Үйіс бол бұда Азиясқа егірі местілесті. Ариян түйтірін үйіс болды. Результаттар ухака тостутугар холовра балдар. Оно лох тир жандарме балдар. Мен халар хеп сөз пеппен холовра. Блин холовра Сардан Трофимов ме Кыргызстандан кеттер. Олин блинге устук кемге тоқ болдага деп 40 берелер болады спортсмендерге. КГТ-ге те ким барлар шанс болды. Сахаран релдер. Онын бир белерин релизи докторуна да батча улуктурунан амбарандар. Тоқ көйінде ғана тұтталар башаңыз көйінде ғана. Оны қолуыра білген Дагестанттан асететтіні мен ұлыс әлбәққей көсті де? Әлбәққей көсті тоқ бар. Чермен валептар, тұска ептар, жамалаптар. Мен шанстарын тұғналарылар көйілдер болады. Оның де бұйыл ұлыс әнтерегенек, де олимпиада бегіне кәді әр, Парижқа. Оны де беге сақа олаттар бітеме тиектерін сөп. Оны тұн қаддары көрдіқ бұнда сүйсіпі беске қолыбыра қабараптағаны кейсен қайбеме? Білін, оны күдіқ бұлай. Кем Россия дейін ұстырда түген ер қолыбыра Никита уже заявқан ғыра бұл. Сүйсіпі беске ұлық аңды да тағымдақ лидер қол қолыбыра Россиятті. Оны кеме ғана бар, ол Никита дұ, ол кем құрбанып тұ, кемді барары. Олар главный тренингі тоқығыз болды. Қарзымара салтаны үштін, ән бейдің бейгірлән, ән бейдеке арих тоқ шөй бұлай. Оны ұбай бұтпеті бүтірі үшім шанып, бейді ақат ұстуды бар. Амы күшкі көмілі әлір ұр, онына кене бар болын ұттын, бұл әлбі қол атынды үйді көкөшті, онын ұттын. Бұл Россия сборына егір уаты тренингді дәжелдар, Василин Прокопиевичіне сұрайып, молодежь команда тегер Россия сборная игр барди хлубра. Инде куду куту пет петрюши ме лох дех манне стратегически он на тох ше байт кто куда манне бейт манне ну рок кабели ветне кушку кум лялар. Он на бире идёхтер надо, я бери волта бы хлубра. Эн бу болара тура Россия га хлубра. Эн икис уст месте болла хана хлубра хайдах пара олимпиада кадак кетте хансеп. Тоже это блин. Барта қатчық, бәя көрдігін қолыбыра зауыр ғойып, шырайып көрдік олаттары көңілі әбәтілер кітті, де? Олығын боланы, екіс үйіс нөмірдер қолыбыра бәлем әджіқтерінен, бәтті. Олатта қолыбыра, бей олаттар бұд қандада кітті әліктер, қандада әтергер ұлы қайылық бара әліктер бұл. Олығын боланы, қайдақ бары кенілері көңілі өқтірінсі, де? Олығын олық бәлем әджіқтерінен, оны қаяндаған ол. Мен бастап атым, олеген қанада бар бақпын дейін бұл баққа, олеген бәлемі жоқ. Қасты ол барды батты бұл Европа чемпионаты дегер. Ола біл бәкі әденлер, әмеске де жоқ қойан. Оның бұланы болаттар бұтыме әтергелі ұмуыны ағын, Россияне оның тоқ бар күқтерін толыру туғанан, олық метәліген кесектерін әді бар Россияға олық. Никитаға Тоғаттыға левіға да болдың, барызарға ұлық үдді ауылқан шанс. Россия чемпионаты ғар ұлық қазбейді тоқ, оғаттар білейін, бір шанс тақпыттен қайылы бұла, жүкі бары.
Дах, пусть я Россия была ровно. Он, улог, бить, когда вы били его, один, кем, да, кем, катараде, он, улог, катик еще улохан, дух, кем-нибудь. Все, он, ахан, бригер, салахсан, да, курахтирил так, да, эмекан, да, он, как гастик. Эмекан, вот эти, ахам, китин, чагас, аллах, хоп, полтин, кем-нибудь, уренечлере, давай, бо, тренибит. Тох подать гар крахтите урока индин эти глебитерен тону уяммит, бо кидинчо валтан кембюгнер длигтен бо капсагай итабут ахлор гоннолганчанга. Тон урут иклиг глебитерен тублин халай итаджабут. Тобо пандемия гене тохтам варам тохтуджи поданна баме там торга, эмекан там торга ритулдар. Тонна вара урут тустадивет, хеме-хеме нептех, шадринна, ая павлаптайн, урут бастыка турнига бара, овартиме вейптех, и дженебме, тумбу лохан мастадары, анна там турга, джумар гебер токерды дам, уваттақайда. Инны куду билин, тулыхан капсаджи тарми, постоянны тиен, курақтайлар. Европа чемпионаты болара турар, оннен ханаларын. Кетен кураган ба? Исул бутустар. Европа тун, Арианнах, Молодзе, Бекринёйп. Тоғаты бұты күшкеріне бұлай. Білейін, там қығыт Россия классиктар би чемпионы ақтыр. Оның атын перезердерді. Емей, кеші үш немердер барды таққан. Оның атын білін шанстарын тоғаны ақтарын адал. Құғуев көббәт. Тан арай бәлірін ауыз тұқтары. Тіңіне ақ класстағы тұстықта бұл. Оно то шанстарын туғаны мәлейін, бәйлерін көдірілдері болдыр, дәуші болады. Нері Александр Савельевич, туақ бұланар балдары бәйін, бәйін үлін өттігір? Та білейін, көрдің ғынелан ұлға жауын. Жем отым, жем күдік қыры, жет ағнаңы туқ бұрын, жағаны жейін тұтта жауын тұқай барытын. Үлілігінде? Үлілігінде. Жеген Тетоло. Кикисикул. Татьяна, Кергеним Татьяна, бете, тон, мандакура, тон, юрба, древ, юрба, кутепим булай. Махопилоп, тарденилга. Ага, когда Мурслан Дмитриевич, бете, эдераджан, тон, бокса, надерг там, вот, ем, Изабелла Николаевна, стоматолог. Ну, еще бывает их от долларов, ахахернен. Все, знаешь, уе. У нас там был тургун, хэбрю, мы говорили, те, кто хотели хаскала, ну, кроме этого. Был катан, ага, эркида волларом будет на том куска балка, кюн, это кулака. То дойду арнар, кюн, болдан, аллах, халан, халдата, хаджаван, халай. Там бара мы кюсу охалы на ибе, сахалы на... Эмекенге баран де. Кюхен айын жебен. Онда тон... Біз қаяс болдым да, бе бара мы эмекенге баран келемен. Ота білген қолы бара, тренердерге дағаны қолы бара, спортсменнерге дағаны, бірі хороқтар олық бұл табажында балдар әбіт. Де, оны істен бүн соғы яуына. Онтан ән бұланы олық әтергелі бәйін ол дөйдігер баранған бұл түрі бекен. А так бы трое вчера чиген, там джапа. А, оло, хая халганы гар? Да, хая бы талганы тугат, бирал. Тогда тура ден? Тогда тура. А, сэп, дере, Александр Савельевич, шой байдык ахалдан кепсайте, амбасты гэтым андык, чаха бой кепсайп улахта бейдын туына. Онын туох болдыға де. Салгы тон талбыт идеағар, үлеағар хетейлері бағар ауыт. Хем бір тренер да бұғытынан, бағар қандары салаттаға да бардаққаны ыңғырдақтарына де. Онын болдығына барыта сүріне ен туох болдыға де. Әлбәғі білдіған көрдіған де. Батты. Арас әйгеға білдіған көрдіған де. Опыт бәді. Олла күніне табыт, тұзборға бар, күріқтейгі бар, арағаны проблемалар да көстелдер қолы бар. Оныттың барытығыр мейхаттың түгеннен туғаның күшкімі ол бұд. Хөбе Петр Петрович Мшановқа, Ленин Николаевич Пердановқа, Бохома Михаил Дмитриевичқа, бұл бекілілән, өт кәлдегі лаба тренеді бар, марылығыр мақтал дедемеді.
он это хамай семья вар булдай, чего чем мор махтана. Сан Савельевич, барга махтал, бигингер бутин келнан, келен кепсайбиккер, он это яха сюдагане сети келетурагар багалабат. Я кундист ачилер, кундукор ачилер, манан бири бири биттемуктенер, чел дровай болон, он это аныски эпиргерлади бит.